Hatahonon nami ma pangidoanmuna i. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di na marhulahula ngolu dos ni rohanta marhitehite boru nami dohot ianakkonmuna, songon i nang pahompunta. Di bagasan partingkian on, ulahononta ma adat, i ma hamuna amangboru nami na laho pasahathon sulangsulang pahompu tu hami marga Sibijar. Laos di bagasan partingkian on, di parnangkok ni mataniari on, ro hamu amangboru mandapothon hami na mangidohon inganan, i ma pogu ni alaman nami di bagasan partingkian on. Dipatupa hamuna dison amangboru, somba ni adat, somba ni uhumuna, demban tiarmuna, nunga dijalo hami be amangboru. I ma pinggan na hot di undulanna. Sai hot ma tu joloan ni ari on partuturonta di na marhulahula ngolu, di na marisihon argo i pir. Asa anggiat ma pir pongki, pir ma tondi di hita na marhulahula boru. Asa didok natuatua, asa pir ma hau pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta na marhulahula boru, lujuluju nang angka pansamotan. Songon i nang ringgit sitio suara. Somba ni adat, somba ni uhumuna amangboru. Sai anggiat ma di saluhutna hamuna amangboru nami di dia pe maringanan, disi ma dapotan angka parsaulian. Songon hata ni natuatua na mandok ma, na satumbur ni pangkak ma inna tumbur ni hotang. Di dia pe hamuna saluhutna amangboru nami dohot namboru nami maringanan, disi ma tongtong dapotan angka parsaulian. Asa bagot na marhalto, dolok na marrobean. Nunga dijalo hami be pangidoanmuna dohot sombamuna amangboru. Sai ditambai Tuhanta ma di hamuna na mangalean. Jadi on pe di hamuna amangboru, dilehon hami ma pogu ni alaman nami on na gabe tempatmuna di na laho mambuat tua ni tortormuna, songon i nang pasangaphon angka saluhutna hulahulamuna. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna. Mauliate ma jala horas. Jadi songon i ma ate. Mauliate ma di hamuna di hulahula nami raja Tingkap. Molo tung pe raja nami, manolo ma jo raja i. Gabe, gabe, gabe tulang. Nga, boi hita istirahat. Pomparan ni ompunta Ompu Raja Laguhut nang gabe. Songon i ma parmusik nami. Gabe, gabe. Asa alualu damang ma jo tu Amanta na martua Debata parjolo. Gabe, gabe. Mauliate ma parmusik nami, nga ialualuhon damang be tu Amanta na martua Debata. Asa alualuhon damang ma jo tu amanta raja nang inanta soripada na liat na lolo. Mauliate ma, anggo hata ni natuatua mandok, sianjur mulamula, sianjur mula tompa. Gondang ma gondang mulamula na i, padomu ma tu gondang sompana. Mauliate ma, adong hata ni natuatua hami na mangalean. Baen tano liat na dope na tu pinggan pasu. Hami suhut na mangalean. Huhut angka manjalo pasupasu. Lumobi sian amanta raja dohot angka inanta soripada. Songon i angka sian hulahula. Asa baen damang ma. Iyo do, Bapa. angka boru nami, idanon nami do annon tingki ke. Angka amangboru, namboru, jalo tortormu. Hami ma jolo nuaeng di na mangurupi-urupi, i ma amongmu dohot inongmuna ate. Tong songon i ma hita na mardongan tubu. Di na mangurupi-urupi, i ma anakta dohot parumaenta. Jadi songon i parmusik nami. Di ulaon nami di dos las di roha di sadari on. I ma na laho mambahen batu sulang manang sulang-sulang pahompu hami tu hulahula nami Raja Sitinggang. Tung mansai las roha nami, diparajai do di bagasan tangiangna. Molo on lagu on, asa marsitamang ma segala puji syukur. Tetap do hita bersyukur tu Tuhanta na martua Debata. Ala dilehon do angka hahipason di hita sasude. Segala puji syukur. Jadi, na burju. Partingkian on, pasahat hami ma tu hamu. Manang angka boru nami na manomba angka hami hulahulana. Asa unang, asa ro na manomba-nomba, asa unang lalap parhon di angka portibi on, asa inna mananda angka hulahulana. Lumobi mananda on raja ni Debata. Unang lalap hamu di angka portibi. Asa botoonmuna mananda angka hulahulamu, lumobi Amanta na martua Debata. Baen laguna tusi. Unang lalap angka di portibi on. Hamuna do na marsomba, dohot do angka mardongan hepeng. Asa dohonon nami ma tutu, sai tu sangkar ma inna amporik, sai tu lubang ma inna satua. Tu dia angka amangboru nami dohot namboru nami mangalangka, sai tusi ma angka dapotan parsaulian. Jadi songon i ma, asa ro hita di na manabe-nabei angka borunta dohot amangborunta. Songon i ma parmusik nami. Asa ro hami di na laho mangalehon angka pasu-pasu, i ma angka tu ianakhon nami, namboru nami dohot amangboru nami, asa baen damang ma angka na hombar tusi. Songon i ma di hamu angka namboru nami. Ala on dope hurasa tangkas ditanda hamuna inongmuna naposomuna. Dilehon nami do tingki tu hamu asa marepes hamuna dohot inong naposomu. Pangido hamu ma. Amang Pakul terkecil. Inang, inang. Baik. Gondang na so antusi. Sidoli pargitar dengan. Ya, dia tolong kamu. Tahu, tahu. Di Parapat do panatapan. Baen ma sitio di atas padomu tu hata-hata. Jadi partingkian on na pasahat hami ma tu hamuna hula-hula nami raja i na pitu pulu, tulang na roha nami Tambunan. Bona tulang nami na pitu pulu, bona tulang na pitu pulu, bona ni ari na pitu pulu. Asa sisada haroroan ma raja i. Hami tulang, sedikit masih opa, udah mulai sedikit rumah. Tung songon i pe nuaeng na binoan nami, horas beri tondi, sian bona ni ari, sian bona tulang, sian tulang tintin marangkup na pitu, rap dohot hula-hula i Tambunan, ba tung las manang roha. Gabe raja nami. Jadi i do roha nami, amangboru, gagal johu na roha nami, gondang nami, do rohangku, ala berkebetulan dison do nuaeng. Sada ma hita sipir tondi, pada ma tu Tambunan ate. Iya, kata ma tu raja i Tambunan, sipir tondi, tulang. Asa pir ma tong tondi, bahul bahul ma pansalongan. Pir ma tong tondimuna, luju-luju ma nang angka pansalongan. Songon i boti ma hami sian tulang rorobotmuna Tambunan, boti ma. Gabe. Ndang mangido hami be. Marabe patrobai ndang ma gondang mula-mula pada ujung. Gabe, gabe. Jadi, mauliate ma di Tuhanta raja nami, mauliate ma raja nami, diboan hamu songon pargogir, ima do hami pargellengonmuna. Adong do hata ni na dua-dua na mandokkon, asa bagot na marhanto ma tutu, goluh panggo na marrobean. Horas do hami anakkonmi, angka pangaliban i manjangkon i, pardipangkada ma di raja i na mangalean. Raja nami, boru tung pe ro hami na manomba raja i. Ndang suda i na buruk, anggo so sangkot do jadi balik. Ndang suda pargellengonmuna marga Pangaribuan. Ampe so pambahenan nami. Jadi. Ibe parmusik nami, baen ma laguna. Somba ma Jahowa Debata. Amen, haleluya. Amen, amen. Alani di roha nami, nunga ro hamu nangkin marsomba tu hami, mardongan ringgit sitio soara, bagot ma na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami tulang, bona tulang, bona na manjalo, rade tu horbo, sai tubu hamu singkat ni na mangalean. Jadi, ala mual na tio do hami ro di pinggan pasu, hulahula na burju do tulang hamu, tong rade tu horbo, dan sida pasupasu ate. Baen tu amang, endena i, adong sada mual. Sadihari ho ro, hupaima do ho. Antong, masuk ma pengantin tu jolo, pengantin lama, stok baru. Jalo, jalo. Iya. Tung apala sai mangantion do disomba. Sai mangantion do. Laos hami tolu rangkap ma hami ate. Ginjang nami holan mata ni ari ma. Jadi mauliate ma. Ala berkebetulan jagon jam mangan ate, ndang na pola parhuton ate. Huboto hami do parmanganonta da. Ala hami maju hami tu huta ni huta pe ator-ator ate kawan ate. Sada pe nama. I do. Boi dope, boi dope tulang. Boi. Boi dope. Jadi ala berkebetulan nangkiningan i, songon do pariban ate, pariban ni omakna ate. Nama i parkibotan. Jadi maksudhu disi, ba, nanggo pala sahali, boha ma molo jolo marempas tu hami baen pe mangan, ai boi do amangboru. Gabe, gabe raja nami. Jadi i do rohanami asa songon na marempas do hami. On ma hurbe hami tatap muka tu berenami angka na marpariban i ate. Jadi parmusik hami. Bagak ma jo baen, ba, songon na marempas do hami kawan. Sampe suruh bagak. Bagak jo baen. Porsea. Baen amang gondang hasahatan, perlu butuh kesehatan, sasehat. Sudah kesehatan. Jadi mauliate ma. Songon i ma di hamu raja nami, raja i, raja i. Iya, maju. Iya, horas ma raja i. Horas ma. Marga Sitinjak rap dohot rombongan, i ma amangboru, i ma di ulaonta di bagasan sadari on, di na pasahathon sulap-sulap pahompu ma hamuna tu hami hula-hulamuna marga Sitinjak. Marhite i amangboru, gabe ma tulang, diboan hami nangkin ihut nantulangmu harbue pir, harbue siribur-ribur. Molo tung pe amangboru otik so sadia be, songon hata ni natua-tua na mandokkon asa tintin na tinopa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe harbue pir naung dipasahat hami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna amangboru nami marga Pangaribuan, lujuluju nang angka pangomoan. Asa sahat solu tinogu tu bontean. Di naung sahat hami amangboru mandapothon hamuna di pogu ni alamanmuna, sahat ma hita leleng mangolu jala sahat tu panggabean. Jadi songon i ma amangboru, didok roha nami, boha amangboru, asa hata ni ma, jala hamu ma tempat tu hami. Marsuara. Imana hamuna di hulahula nami Raja i Sitinjak dohot rombongan. Raja nami, tung sahat hamu di tu pogu ni alaman nami, tung mansai las do roha nami. Songon na nidokkon ni raja i nangkin, diboan raja i do songon parbue pir. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, di pinta ni ulaonta, na pasahathon batu ni sulang hami manang sulangsulang ni pahompu tu raja i marga Sitinjak dohot rombongan. Raja nami, disahat hamuna i nang parbue pir i. Anggo hata ni natuatua na mandok, asa pir ma inna pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir roha ni anakhonmu marga Pangaribuan. Tuhanta ma na manggohi silehon pasupasuna. Raja nami, angka sidos ni rohanta ro sibaen na saut. Sonari berketepatan na jam 2. Raja nami, ndang na mangolu sangap ni raja i. Hata do singotonta. Asa dos ma rohanta nuaeng, asa jalo raja i ma hata-hata ni na sipadomu. Gabe, amangboru. Jadi naung sahat hami di pogu ni alaman ni amangboru nami. Jala nunga dipasahat hami angka hata na uli songon i nang parbue pir tu nasida. Asa on pe ujungan nami ma tortor nami, didok natuatua, silahon mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma amang gondang sitiotio, las padomu ma tu gondang hasahatan. Jadi songon on ma amangboru. Gabe ma tulang. Tangkas. Gabe. Di ari na uli, di bulan na denggan on, raja nami. Sompasompa ni uhum nami na pasahathon sulangsulang pahompu hami tu hamuna raja ni hulahula nami. Adong do dison dipatupa hami songon pagori ni sipanganon. Di ulaon silas ni roha sadari on, raja nami, anggo hata ni natuatua na mandokkon, asa tinitip na tinopa ma i holong panggobalbaluna. Tung songon on dope na boi di na paitupa ni anakhonmi Ama Rebani tu hamuna hulahula nami marga Sitinjak. Tuhanta na pasauthon sude angka pasupasuna. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nga sahat be pagori ni sipanganon pasahat hami tu hamu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Sekalian ma annon, sahali ma annon ma, roha i, simanita marsisalaan. Amangboru marga Pangaribuan. Gabe ma tulang. Dison ro do hami hulahulamuna marga Sitinjak. Di na pasahathon indahan na las di atas di pinggan pasu, songon i nang dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Asa anggiat marhitehite ulaonta di bagasan sadari on, asa hot ma partuturonta di hita na marhulahula boru. Jala tung las ma rohamuna amangboru manjangkon haroro nami hulahulamuna marga Sitinjak. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Ndang ala ni holit jala ndang ala ni tois amangboru. Alai molo tung pe na mangholit hami, sai ganda ma angka na niholit asa adong pangkeon nami di na laho mamasumasu hamuna amangboru nami tu joloan ni ari on. Tung songon on pe dengke na boi tarpasahat hami, dengke simudurudur, asa anggiat mangudurhon angka hagabeon hagombaran on tu joloan ni ari on. Di hamuna amangboru nami, tarlumobi ma di keluarga ni boru nami dohot hela nami. Dengke tio, asa tio ma saluhutna angka parnidaanmuna, tio nang mual dapotmuna amangboru di dia pe hamu maringanan. Dengke sahat, asa sahat ma tutu saluhutna angka pangidoanta dipasahat angka Tuhan, dipasahat Tuhanta na martua Debata. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami, asa tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe on amangboru dengke simudurudur, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat solu tinogu tu bontean, hupasahat hami ma dengke simudurudur tu hamu amangboru nami, sahat ma hita leleng mangolu jala sahat tu panggabean. Jala. Iya. Ndang dope. Nga i dia. Ente jo ole. Nga jalo hamu mi. Una. Sitinjak. Di partingkian on ro ma hami tulang Siahaan pasahathon dengke di atas ni pinggan indahan las. Asa las ma pamatangmuna Las nang partondionmuna manjalo dengke sian hami tulangmuna Siahaan. Asa manguduron anak ma on, manguduron boru, tamba naung pinasahat ni Debata tu hamu, i ma pahompunami. Asa dapot ma songon hata ni na matua dohononnami, asa tintin ma na tinopa, gotang baen rahutna. Otik so sadia, bere, dengke sian tulangmuna marga Siahaan, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tajalang, tajalang. Jadi songon i ma, balasan hami, masingkop be amang boru Pangaribuan. I ma tulang na tutu tulang ke marangkup ate hamu, huang hami songon dengke na mondok, dengke sahat. Las ma roham. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Tanoton nami tu hamu na di bagasan sadari on. Asi roha ni Tuhan do i mula pangidoan. Dilehon Debata ma Tuhanta na tiur. Asa tiur ulaon on sahat tu na sahat tu na mangujung ate. Tintin ma na tinopa, holong ni ruma. Tung songon i pe dengke na mokmok na pasahat hami tu ho bere dohot boru, tu na boru nami tu pulu. Las ma nang rohamuna. Dilobori ma hami tulang. Horas ma. Iya, iya. Boleh ma. Nonna, dia. Sudah pe. Iya, jalo. Simanjorong. Edi Sitijak. Edi Sitijak. Nah. Parorot. Ama ni Ignasia Pasaribu. Boru Sitijak, Riro. Jabar, jabar. Pariban, Naipelik, boru Sitijak. Dia pariban tinodohon, Ompung Ramuel Sitijak. Dia. Ompu Ando. Sada tu, tu bona ni hasuhuton. Ompu Ando Sitijak. Tu bona ni hasuhuton, nang dope. Baru. Baru tu. Hamu ma, Jon. Masih jo tu jolo. Jon, sada. Lompan ni. Taruh di so. Rohami do, dongan sahuta i parhobeian Katolik. Songon na parhobeian Katolik di bagasan sadari on. Memang nian tarik ulun on, ayo toho. Aha, aha, kan? Jadi aha, oke. Jadi do aturan ni hurianta. Jadi dison hami, otik do na jongjong, aha, na pasal pengurusan on. Nah, jadi songon statut ni gerejanta, molo adong na ulaon las ni roha, manang ni roha, tong do pasal nami songon sosial ni hurianta. Jadi, otik so sadia pe, di na pasahaton nami on, unang pala i on, songon hata tu na dua ma roha, di masa depan, bulan-bulan tahun, otik so sadia pe, pasahaton nami on, sai gok ma pinasuna. Jadi sadia ma di hamu na dua, 12 pijak, kita baen ma di hamu na, na i pasu terlebih di Pangkang age. Songon i tu pengantin. Apa sato sulang-sulang pahompu, pahompu parmusik nami. Hami dongan sahuria ni bona suhuton, huria Katolik, songon pasahathon tumpak nami dohot sosial nami, hami parmusik. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Bagasan partingkian on. Didok natuatua, tiniptip sanggar inna binahen hurhuruan. Jolo disungkun marga, asa binoto partuturan. Dia ma marga ni tulang ni hela nami di bagasan partingkian on. Mauliate ma di hamuna keluarga besar marga Sitinjak. Molo marga nami NA 70, na 70 marga sian Toliti. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di pansaranta di bagasan partingkian on. Di hamuna tulang ni hela nami marga Napitupulu. Gabe horas. Hami marga Sitinjak, suhut parboru di bagasan partingkian on. Mandapothon hamuna, i ma di na marhitehon na pasahathon sulang-sulang pahompu ma, i ma pamoruonta marga Pangaribuan. Di bagasan partingkian on, di joloan ni ari on, gabe marhaha-maranggi doli ma hita di legan-legan tutur, marhite-hite amangborunta marga Pangaribuan. Molo adong ulaon ni amangborunta marga Pangaribuan, molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi nami. Songon hata ni natuatua na mandokkon: Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma gabe na marhaha-maranggi doli, molo tangkas hita denggan marsipaolooloan. Jadi, dison nunga dijalo hami sulang-sulang pahompu na godang sian raja ni amangborunta marga Pangaribuan. Alai haha-maranggi doli, dipartolu hami, diparohat hami pe on, haha-maranggi doli, las ma rohamuna manjalo. Molo tung pe songon on, otik so sadia na boi tarpasahat hami sulang-sulang ni pahompu sian pamoruonta marga Pangaribuan, las ma rohamuna manjalo. Jadi, asa dapot songon hata ni natuatua na mandokkon: Asa tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe sulang-sulang ni pahompu na laho pasahaton nami tu hamuna, haha-maranggi doli nami marga Napitupulu, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sahat solu tinogu tu bontean, hupasahat hami i ma sulang-sulang pahompu tu hamuna, haha-maranggi doli nami, sahat ma hita leleng mangolu jala sahat tu panggabean. Pasahat ma tu dia ma. Iya. Gabe ma jala horas. Sahat ma tu hamuna. Horas ma di hamuna saluhutna keluarga marga Sitinjak. Gabe ma, haha-maranggi doli. Las roha nami, haha-maranggi doli, i ma apala tongon di hari raya on. Ro nasida bere nami sian tano parserahan i sian Surabaya. Asi do roha ni Tuhan di olo pangindoan, dilehon do cuaca na tiur di sadari on. Di hau amang Sitinjak, na saleleng on sahuta do hita. Alai di bagasan partingkian on, Napitupulu sudah ketok palu. Mahkamah Konstitusi mengingat, menimbang, dan memutuskan. Hot pe jabu i, hot pe bulang-bulang. Boru ni ise pe dialap, berengki, tetap do boru ni tulang. Di ho pe boru hasian, boru di jolo nami, boru Napitupulu ma ho ate. Sadihari ho ro, hupaima do. Siap. Alani, dok natuatua, ampang do jual, pudun panguhatan, nunga dapot na niluluan, jumpang na tinalahan, do ma jengke do ma parmaraan. Asa tu sanggar manang amporik, tu lubang marasa dua, sila pinahan gabe na. Horas. pardalan, mangomo hamu molo martingga-tingga. Alani, didok hamu nangkin apala sadari, molo hamu di jolo, hami di pudi. Mulai sadari on, nunga sah be sisada anak sisada boru hita. Alani, tu rohanami, ba balintang ma pagabe na tinabotabon. Arimbo bereng gabe tu ginjang on, nunga hubereng hamu masa i pangololo. Asa mago ma na marhata olo, na marrobean. Horas ma hami na manjalo tuhor sian simatuam marga Singkal. Sahat hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Di rohanami songon i ma, las ma rohanami, amang pari hasian, parsidoli. Gabe jala horas. Jadi songon i ma partusi nami. Asa dijaha hami na parsidoli nami, hami ma na partusi. Na marhahamaranggi ma, na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi ma. Iya. Las waktu, las waktu. Pasu hamu, ima na pasahathon sulang-sulang pahompu, ima anakmuna na gabe halak, boruku na gabe parumaenmuna. Sisada tangiang ma antong hita, lae dohot ito. Asa anggiat ma antong nasida gabe rumah tangga na denggan, na gabe rumah tangga sitiruon. Songon i pe di pahompunta. Asa gabe anak na bisuk, parmagodang, suhut na gabe bosik di bolon. Jala songon i hita na. Jadi dison hami naeng pasahathon ulos pansamot, ulos na ganjang sitongkop rambu. Hata ni on tong lae, hata ni on tong lae, sai ganjang ma umurmu laengku dohot ito. Asa dohonon ma hata ni natuatua na mandokkon. Andor hadumpang ma inna tubu tu lombu, andor hatiti tubu tu lombu. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku. Sahat ma antong tu na marnini jala sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Tintin ma na tinopa simbora baen pangarahutna. Tung songon on pe lae dohot ito, ulos pansamot na boi tarpasahat nami. Amanta Debata ma anggo na manggohi pasupasu. Sahat solu sahat tu lombu ma tu. Dipasahat hami antong ulos on. Sahat ma antong laengku tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan, jala tongtong ma laengku diramoti Tuhan, songon na iboto. Emma tutu. Amang, amang, amang. Jadi, parmusik, boto ho parjongjong nami dison. Baen ma ho partusi. Salian tolu hali. Dongani, dongani anak, anak tau. Dongani. Bah, dongani, dongani. Itulah. Na tahatai ulos i atur. Hami hulahula bagas. Sian i ma antong na gabe rumah tangga na gabe rumah tangga sepuluh. Di jolo Tuhan, di jolo ni hita. Sehingga itu perbuatan dari hamuna. Di angka silehon roha, terus di angka pansarian, dipatudu Tuhan di hamu angka pansamotan. Ini dison na oto boru. Pasahaton surat, ulos hela. Hela, pasahaton ni boru. Songon on pe ulos, boru, dalan nami do tolap ni Debata. Asa ganjang ma tu barita gabe, ganjang ma tu barita horas. Sibingkut nami sian hami nang di hami angka na tutor. Ulos na hapal, dipasupasu Tuhanta ma sude angka rumah tanggamuna. Aha pe na parsinta ni rohana, Tuhanta ma na pasahat. Jadi, asa dohonon ma tu Tuhan, balik ma na pagabe tu bagas talian. Ari muna borungku ro helangku do gabe. Asa olo ma muli ganjang mas olo. Sahat solu sahat solu. Dipasahat ari tong mula ulos on. Sahat ma tong hamu na tu panggabean jala sahat ma na tu parhorasan. Amang parmusik nami. Memang pe ulos hela ma. Baen hamu ma, jala lagu hamu ma. Parmusik nami. Nah, Bapak. Oh, ulos pahompu, ulos pahompu be, ya. Ulos mangiringi, ya. Baca tamang, ya. Ya ampun. Hupasahat hami ulos mangiring tu ompungkon. Sahat ma tu ompungkon tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Maju dulu, maju dulu. Masih apa? Apa? Parapat itu. Ya, kali ke sopan ya, sama ompung ya. Iya. Ya. Ya, Pu. Sehat-sehat ya, Ompung. Kalau surat tanah jangan dulu minta diajukan dari ompungnya. Jadi, Iya, Oma. Iya, Oma, anu, pojokan. Jadi, ada mana tu orang tu, baik. Jadi amangboru, Pangaribuan. Kami. Lanjut lama.